Já, skil, þetta er vantalega leikur sem við viljum gleyma sem allra fyrst. Já, þetta er einu af þeim sem að, hérna, maður fer ekkit sérstaklega stoltur frá. Hvernig fannst þér þessi leikur spilast? Mér fannst það bara spilast bara illa fyrir okkur, byrjum rosa vel. Náum 4-1 held ég og hérna, mér fyrir vera svona nokkurn veginn alveg með það. Svo er þetta svona einhver kafli hann í miðju leiksins. Síðustu, ég veit ekki, síðasta korteri og fyrsta korteri í seinna leik sem að ég er eiginlega bara svona hálfa afleitur kafli. Og hérna, og svo náum við aðeins að koma tilbaka síðasta korteri. Og hérna, þetta er kannski ekki ósvipað leikur og leikur sem við spilum í Bosni úti. Þetta er svona fín byrjun, svo kemur einhverjum millikafli sem er mjög leilugur og svo náum við okkur tilbaka. Koma 10 mínútna kafli fyrir áleik, þannig að skurið ekki mark, hvað gerir ykkur náttúrulega erfitt fyrir? Já, það gerir mjög erfitt, mjög fast við samt. Við vorum samt oft ekkit endilega að spila neitt illa, við vorum að klika bara dauðafærin. Við vorum að, kannski, með leiðinda sendingafæla á menn kannski sem eru dauðafrýr. Við vorum bara svona að gera okkur sjálfum þetta ofslega erfitt og hérna, bara lélegt. Getum við verið sammála að þetta tap skrifir kannski frekar á, ja, eigin klaufarskap frekar en að svartfellingarnir hafi verið svona frábærir í handbolta? Já, algjörlega, ég meina, við náttúrulega bara leiðum þeim að spila eins og vel að við gerði, en ég meina, ef að við hafum verið í lagi þá hafði leikun verið allt annar og við að munja. Það er náttúrulega búið að vera, við erum búin að ræða svolítið mikið að, eins og að umgjörðin hjá svartfellingum fyrir leikinn, æfingahöllin og hótel og svona og svo vinna þær okkur, við þurfum að taka vel á móti þegar þeir komu í Laugardalinn. Já, já, ég meina, við erum nú bara held ég búin að vera flestir svo lengi í þess að, ég held að þetta sé löngu hætt að koma okkur eitthvað óvart, eitthvað þó að hótelið sé lélegt og æfingahöllin sé skítu og eitthvað, ég meina, þannig er þetta bara oft þegar þú kemur hérna í þessu lönd og ég held að það sé ekkit sem að hérna kemur okkur jafnvægi, sko, en ég veit ekki, ég getum ekkit senda á ykkur kofa samt heima, sko, en hérna, ég gerum bara svo vanlega. En við ætlum að vinna á höllinni. Já, engin spurning. Takk.